Manipur thokliba irangda leikhidrabasingi manungda mari leinaba authority na masak khanglaba amadi imung manungna claim tawraklaba miyoi marifu mathoigi aroiba mathau mangam December mari fawbagi manungda pangthoknaba Supreme Court na Manipur lengakta khangankhrei. Supreme Court ngarang Manipur gi matang da khanakhibada Chief Justice D.Y. Chandrachurna luchingba Judge ahumgi bench na aroiba mathau mangam pangthoknabagi wafam asi ngarang Manipur lengakta khangankhibani. Judge ahum asigi bench na Manipur lengakta makhata na irang asida leikhidraba masakhanglaba miyoi marifu nipan gi imung manung hakchang sing claim tawnaba pau faunagdabani. Karigumba pau faurabasu imung manungda claim tawraktrabadi Manipur lengakna dumak aroiba mathau mangam pangthokpa yagani haina su khanganki. Khanabaduda Chief Justice Chandrachurna irangda leikhidraba singsu ikai khumnaba utpi famthui hairaduna Manipur lengakta makhoigi mathau mangam pangthokpa matamda kanagumbana khut thingzin handanaba honagadabani haina su pautak pikhi. Judge ahumgi bench asina district collector sing amasung police ki makok thongba official sing dasu leikhidraba sing asigi aroiba mathau mangamasi irang amata leitana pangthoknaba singadabani haina khanganki. Bench asina Manipur lengakta criminal investigation gi manung chana leikhidraba singi hakchangdagi DNA sample lawduna makhoi sing asi karamba mawongda leikhidabano haibadu khangdoknaba honagadabani haiki.